KIA masat 5 dap ba, masat 25 dap dung ginra, Salawng Kawng makau grup yin kaw, May shata 7 ya jahpawt hkying 5 minit 30 aten daram kaw nna, KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat poi matut byin ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw KIA hpyen hpung ni nga ai shara de, padu tsa Bedford ni hte lam htu kanaw nna hpyen n-gun law law hte htu shadut htim gasat lung wa ai majaw, KIA hte Arakan Army AA ni pawng hpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn laja lana gasat poi byin wa ai rai nna, dai shani Alaw Bum hte Salawng Kawng de Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn hpyen nbungli mali hte numdaw mali lang daram bum wa jahkrat wa gap gasat ai lam mung nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai May shata 6 ya shani hta mung, KIA masat 25 dap dung ginra Salawng Kawng kaw Myen Hpyen Gumshem ni kawn shani hkying 11 minit 55 aten daram kaw nna, shana daw hkying 5 minit 30 aten daram du hkra, jem nbungli ni hte numdaw manga lang bum wa jahkrat wa gap gasat ai sha n-ga, Nmaw Kaw dap jung nga ai Myen Hpyen Gumshem Laknak Kaba Dap, AMT, 370 ni mung, KIA masat 5 dap ba, masat 25 dap dung ginra de, 122 MM 15 lang gap bang ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Shwigo, Chauji mare makau kaw mali hka hku nna, Manmaw maga de hpyen n-gun laknak n-gun jat lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni a sanghpaw li lahkawng hpe KIA hpyen hpung ni ninghkap gap gasat kau ai majaw, Myen Hpyen Gumshem hpung ni a sanghpaw li langai hkring mat nna, langai gaw bai nhtang mat ai lam na chye lu ai. Dai shani KIA masat 10 dap ba, masat 17 dap dung ginra, Sinli kawn lagaw lam hte lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte KIA masat 39 dap nawng dap dung hpyen hpung ni, Kukhai Lawu, Manping makau, Banglung mare lam kaw gasat poi byin ai lam mung nga ai re hpe matut na chye lu ai.